Munini wa ngavana kauntini ya Tharaka Nithi Nyaga Muisraeli augite ekuru ni babatere kugwatwa mbaru kiri mantu jao na kinya kugwatirwa kenda kuingia iroto biao. Akiaria ari kanisene ya PCEA Chogoria, Muisraeli netite na mbere na kuuga kinya ekuru bau ni babatere kwiritaniria kiri uriti ngugi ni kenda kwigika akuru na nja ciao kiri mantu mwanya mwanya. Martin Mugambi na rugono ruu. Kanisani ya PCEA tauni ya Chogoria, Muisraeli ainyiritie ekuru kugwatagwa njara na nkinya kugwatwa mbaru, kinya kubatirira kenda kubaumbithania kurutha mirandi na nkinya mantu monthe maria bendaga kwithirwa bakirutha maturani. Mbuge ngiri ni mutumia. Mutumia ni muntu wa gitumi mono. Nontu ona Ngai we ngwonire mwonokia akajiara gukurukira mutumia. Mutumia is an important person under the universe. Ukairwa na uria onire Jesu akuriuka mbere ari mutumia. Arume twari o toro. Akiongera na ainyiritie ekuru na aruti wira ara kuuga barutaga wira gutigira arume na nkinya micii yao ikurugama gukaja kwoneka kathina kana nkinya mantu ma micii inu ya ntugu gwa ntugu. Mutumia nkara, nuria ukagira rukiri, agatigaga agura muka na murume na ciana, akari gucua mbeca cia kugura mugunda. Kwogu mugunda utibatie kugurwa ni arume, according to the Bible. Kana ti Bible yugite uguo? Yes, you buy a vineyard, we no tumie kuenjoy. Na kubwenda ati bugatutia. Like now I respect women ngeuri na all women in this congregation. No, that is our obligation, na tukomanditwe ni Jesu. Mbuge ya Tiga ikundini ariuga gwa na urombi na nkinya witigiri ntugu ino bara baingi na ekuru, akiugaga ekuru ibaukirite na njira inene ya arume bagitigagwa kanyuma. Atumia, ndiromba Ngai aburimbire kubumenya na kuburathima. Nontu aria babarija maoyani mono kuwaerwa na ti arume ni aka. Ni uma kana ni urongo? Muntu murume atwana ukirite thaa 12 kuri kuoerwa kana kwirwa gikumuria. Men, we are strong, lakini nduga in Christianity, women are more than us. And I thank God because of the women. Ncokeria Ngai nkatho mono nontu bwa kwirwa kanitha wa Presbyterian ucetete a day ya atumia kuura kiumia kiao na kuraira project ciao. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.